Sen buradan geçemen. Niyeymiş o? Geçemen. Kontrol edeceğim seni. Ne kontrolü ya? Üstünde ot var mı? Ne otu oğlum, saçmalama. Ot lan ot, yeşil. Abi ne diyorsun? Yeşil lan. Kolay gelsin. Bir tane patlamış mısır, iki tane kola ne kadar? 200 TL. Tamam alıyorum hemen. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Patlamış mısırın kola ne kadar? 200 TL. Ne? 200 mü? Akıllı ama aynaya değerlik. Beyefendi onlar ne? Odandan darbe sesleri geliyor. Ömer, o ne lan, dabbe mi? Anne, baba, kabus gördüm. Bayro beni korkutuyordu. Canım benim, Bayro senin ikiz kardeşin, sana zarar vermez ki. Valla ben de kabus görmüşüm anne. Yemin ediyorum bak Kur'an.